Halo teman-teman semua. Lihat teman-teman, di sini ada 3 bocil anak kucing yang sedang memanggil induknya. Sepertinya mereka kehausan sih, tapi induknya itu tidak peduli. Nah, kalau ini masih Pak D-nya ini, si kucing Oyen ini kan Pak D-nya ini. Pak D-nya dari si kucing bocil ini. Tuh si Oyen tuh. Nah, ini induknya dari 3 ekor anak kucing itu. Meong-meong terus anaknya minta susu. Dimana indukmu? Halo pus. Nah, jadi teman-teman ya, si 3 ekor bocil ini itu kan kehausan, jadi mereka itu manggil induknya, tapi induknya nggak mau nyamperin. Induknya itu kesana kemari kayak gitu tuh. Nah, ini si bocil nih nyari induknya. Kayaknya sih induknya itu lapar. Nanti kita kasih makan dulu ya, biar mau menyusui anak-anaknya. Nah, bingung ini si bocil nyari induknya. Si bocil warna hitam. Halo teman-teman. Tuh balik lagi mondar-mandir tuh induknya tuh yang pakai kalung tuh. Nah, ini dia induknya teman-teman, dan si 2 ekor bocil itu anaknya. Lari. Halo pus, ayo kesini terus, ayo. Oke deh teman-teman, kita ikutin terus keseruan dan kelucuan si kucing-kucing meong ini ya teman-teman. Terima kasih banyak.